Nókiske degen birinshi qádemiń oń bolsın, balam. Ámin, aǵa. Sennen úmitimiz kóp. Joqarı maǵlıwmatlı bolıp, awılımızǵa járdem berip júrgeyseń, Quda qálese. Ey, balam. Ámin, aytqanıńız kelsin. Háy, Dástan. Haw, apa. Erteń qalaǵa barǵańda ózińe saq bolıp júr, balam. Túsindiń be? Yaqshı, yaqshı. Aǵa, aǵa, bir táwirlew telefon alayınshı, ya? Awıldıń balası dep erteń kúletin shıǵar barsam. Ele prostoy telefon menen júrippen. Áperemen, balam, áperemen. Oqıyman degen adamǵa men tayınman. Áperemen. Al, endi qayaqqa baratsań? Házir kelemen. Aw, yaq. Qashan keleseń dep atırǵanım joq. Aw, qayaqqa baratsań dep atırman. Áy, tergey bermese balanı, klasslaslarına baratırǵan shıǵar. Ózine ózi juwap bere aladı. Jaqsı-jamandı ózi biledi ǵo ózi. Ǵarrı. Yaqshı, yaqshı dedik ǵoy endi, aw. Oń bolsın. Qashan ketejaqsań? Raxmet, janım. Quda qálese, erteń jolǵa shıǵaman. Men de kirgenimde birge júrer me edik? Ay, qısınbay-aq qoy. Qalada tawılıp qalar qasımda júretin birew. E, barshı arı. Zorǵa júrgen ekenseń ǵo. Aw, janım, ókpeley bermese. Qaladaǵı mıń qızǵa seniń bir ǵana sulıw kúlkińdi almaspayman, janım. Aldama. Quda qálese, endigi jılı oqıwǵa kireseń. Birge júremiz. Al, oǵan deyin qalanıń qızları menen júre turaman. Barshı arı. Aw, Mehri, oynap aytaman-aw, Mehri. Ay, balam, keshte-peshte hesh jaqqa shıǵıp júrme, yaqshı ma, sırtqa? Aha. Jaman balalar menen sóylespe. Yaqshı, apa. Yaqshı. Ay, waqtında awqatıńdı jep júr, ash júrme. Yaqshı, apa. Túsindiń be? Yaqshı, túsindim. Yaqshı. Kempir. Ha? Aw, keshe óziń emes pe meni sóyletpey atırǵan? Balam, mına-mınaǵan jigit boldı. Aqıl bere berme dep, ya? Yaqshı, yaqshı, aytsam aytıppan da. Haw, balamdı kúnde oqıwǵa jiberip atırman ba? Haw, yaqshı. Al, ay barıp aman kelgeyseń, Qudayım Alla, aman júrgeyseń, Qudayım. Áwmin. Janım deydi, yaqshı. Janım deydi. Yaqshı, apa, jaqsı otırıń. Yaqshı, apa. Ay, sen hám ertelew qayt úyge. Al, yaqshı. Ne ma? Baǵanaǵı muǵallimniń aytqan temasın kitapxanadan taba alaman ba men? Way-bu, awıldan kelgeniń bildire bermese. Internetke «Okey, Google» dep qálegen nárseńdi aytsań, shıǵıp keledi ǵo. Soǵan hám aqılım jetpepti ǵoy, ya? Qayaqtan jetedi oǵan? Okey, Google. Jańaǵı muǵallimniń aytqan teması tariyx jıllaması. Oy, oy, óltireseń. Qatırasań. Sozıp jiberdiń ǵoy. Al. Ana led panelden neshew qaldı? Так, odan bes korobka bar. Bes korobka bar, túspegen ǵoy. Júzliktiń qalay ótiwi? Júzlik onsha emes. Al. Biraq 80-lik jaqsı ótip tur. Ya, shártnamanı biykarlayın ba? Onda maǵan ostatkilerdiń sanın ber. Aha. Az. Uyat qılma, inim. Davay. Assalawma áleykum, aǵa. Qalay? Harmań, aǵa. Assalawma áleykum, aǵa. Qalaysız? Aǵa, bizler studentler edik. Xosh. Qala kúnleri bos júrmey, qaltada azıraq pul júrsin dep jumıs izlep júr edik, aǵa. Zat tasıw, tiyew, aparıw, bári qoldan keledi, aǵa. Qayerdensizler? Men Bozatawdan, joram Moynaqtan. Qala kúnleri ulıwma bospız. Qala kúnleri bir mezgil kele alamız, aǵa? Boladı, islegenizge qarap bir kúnlik tóleymiz. Boladı, aǵa. Bizlerge maqul. Как раз erteń Rossiyadan bir fura zat keledi. Sonı túsirip taslaymız. Boldı, yaqshı. Kelemiz onda. Raxmet, aǵa. Júr, kettik. Mura, mına qarasa, Rossiyanıń neft satatuǵın firmasınıń akciyasın satıp alsań, biznes partnyor boladı ekenseń. Birgelikte neft sawdasın júrgize alasań da. Áy, ótirik shıǵar-aw. Nege negativ qabıllaysań? Mine, nomer telefon, adres, bári turıptı. Men bul kúnlerge qalay jetistim? Hámme waqıtta pozitiv oylap júrgenim ushın. Bolsań eger pozitiv, júreseń kene pozitiv. Uttım! Uttım, yes, uttım! Ne boldı, Máke? Ne uttıń? 1 million 200 uttım, 1 million 200! 1 million 200? Qáne? Mine, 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 qara. E, molodec. Ruletka ǵo, ruletka. Aylandırıp turasań, basıp qalasań, bir dewip shıqsa utasań, bolmasa utılasań. E, ótkizip bershi, jora. Oynap kóreyinshi men de. Plastigimde azǵantay pul bar edi. Oynap kóreyin de. Aw, Dástan, ne qılsań? Toqtap tur. Anada oynap 1500 som uttırdım bar ǵo. Keyin mına jerge deyin peshkom keldim. Ne qılsań onı? Ótkizip berse, jora, oynap kóreyinshi. Bir oynap kóreyin. Yaqshı, yaqshı. Dástan, keshte ótkizip beremen, bola ma? Yaqshı, yaqshı. Ey, jigitler, búgin bir sizlerdi shashlikke aparayın, ya? O, boldı, boldı. Ya? Baramız da onda. Kettik onda. Boldı, kettik, kettik. Kettik. Barayıq onda. Qashanǵa deyin suxoy produkt jeymiz, ya? Allo. Allo, qalaysań, jan? Jaqsı, raxmet. Tashkentte júrip, bala-shaǵańdı umıtıp ketpediń be? Ol ne degeniń, jan? Erteńge bilet aldım, qaytaman. Qızlarıń da seni saǵınıp edi. Keshke ne awqat pisirip qoyayın? Barıp ala bereyik. Awqat bolsa kórermiz. Yaqshı, jan, jawdım. Yaqshı. Álish qaytajaq pa eken? Awa, keshki reyske samolyotqa bilet alıptı. Jaqsı eken. Qoy sala, men qaytayın. Yaqshı. Onda erteń keshte úyińe baramız. Jora, svrezim dep. Yaqshı. Yaqshı. Dástan, jańaǵı oyındı ótkizdim saǵan. Endi buǵan plastigińdi jalǵawımız kerek. Plastigiń bar ma edi? Plastik bar ǵo. Plastik bar. Ber áke. Mine. Ew, taǵı ishinde aqshalardıń bárin tartıp jibermey me? Yaq-aw, óziń salmaǵansha tartpaydı ǵo onı. E, Dástan, usıdan bayıp kettim degen adamdı kórmedim ǵo, taǵı berilip ketpe. Yaq-aw, qatırasań. Áziz, qoya qoysa sonday gáplerińdi. Mine, bir maydanda shashlik jep otırsań ǵo. Sonı aytaman ǵo. Seniń bir áwmetiń kelip qaldı da. Yaqshı isle. Tez-tez jeń. Erteń azanda aǵash bazarǵa barıwımız kerek. Turayıq, tez-tez jeń. Mine, plastigińdi al. Mine, qara, sóytip oynap otıra bereseń endi. Yaqshı. O, ya, raxmet, jora. O. Haw, Mehri. Ókpeledim saǵan. Haw, nege? Aldınları janım dep alatın ediń. Endi ne? Mehri bolıp qaldıń ba? Yaq-aw. Házir hám sondaysań ǵo. Qandayman? Ayttım ǵo. Aytpadıń. Janımsań. Ne? Esitilmey atıptı. Saǵındım, janım, saǵındım. O! Janım! Saǵındım. Tura júrmeshe depti. Maǵan. Barıńshı, mını. Pa, men bir áyel adam kirip kiyatırǵan shıǵar desem, erkekke jarasatuǵın ayaq kiyim kiyip júrseń ǵo. Men hám sonı aytaman da. Endi házirgi moda ǵo. Qatırasız sizler, moda dep. Ey. Ey. Mura. Ey, Mura, meni mına mayda jumıslar sharshatıp jiberdi. Maǵan jaqpay atır. E, nege? Dúnya bazarına shıǵıwım kerek. Kóbirek pul tabıw ushın. Ol aytqanıń da durıs. Mına birewlerdiń jumıs islep júrgenlerine qarap tura almayman men. Qoy, ishke barıp men dem alayın. E, men seni kómeklesejaq shıǵar desem. E, quwma. Qashan kórdiń men jumıs islegenimdi? Dem al, dem al, yaqshı. Al, ne qıldıń, jigitler? Ya, assalawma áleykum, Alisher Nazarovich. Wa áleykum assalam. Qalaysań, Erkin? Shúkir, jaqsı. Qalaysız, jaqsı jetip keldińiz be? Jaqsı. Jumıslar jaqsı ma? Boladı, bári jaqsı. Boladı, boladı. Jańa lawazımlar oń bola bersin, Alisher Nazarovich. Да, ну, как я понял, если я куплю акции, то могу участвовать в купле-продаже нефти. А сколько нужно купить для этого? Сколько больше, чем лучше, да? Хорошо. Мы подумаем. А как вас величать? Дмитрий Иванович. Хорошо. Дмитрий Иванович, я вам позвоню. Всего доброго. Kelisetuǵın is pa dedim. Akciya satıp alsań, neft aldı-sattısına aralasıwına huqıq beriledi eken, nızam boyınsha. Azǵantay sala bereyik basta. Moshennikler emes pe? Tekserip alayıq. Mura, qarashish. Серьёзный adamlar. Nızamlı túrde ótedi deydi aldı-sattı. Túsinse? Boptı. Qansha salamız basta? Házirshe 3000 dollar salıp jibere bereyik. Qalǵanın arjaǵınan kóremiz, ne bolatının. Okey. Dástan, kettik, Dástan. Ele kiyinbediń be sen? Keshte Aykańnıń tuwǵan kúnine barıwımız kerek, bola qoysa tez. Aw, júr. Yaqshı, yaqshı, boldı, mine, mine. Júr, ket, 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 mine. Al, Baqa jora, qalay? Qudayǵa shúkir, jaqsı. Qalay óziń, amansań ba? Jaqsı, jaqsı, shúkir. Júrmiz, jumıstamız. Aytpaqshı, jańalıq bar. Al. Álish bar ma, ózimizdiń jora? Tashkentke barıp, повышениede oqıp kelip, lawazımı kóterilip atır, Quda qálese. Ha? E, молодец. Keshte qıladı ekenbiz ǵo. Keshte barayıq onda oń bolsınǵa. Sol seni kórgenim jaqsı boldı, jora. Keshte barıp bir oń bolsın aytıp otırıp qaytayıq. Da, durıs. Kóp waqıt boldı otırmaǵanǵa. Ana Maqsım aǵaǵa aytıp júrmey-aq qoy. Aha. Qayaqqa qoyıp edim-áy? O, Aziz! Máke, qara, qara, 5 million uttım. Ne zat? 5 million uttım, qara. 5 million shıqtı. E, молодец, e. Sende de uqıp bar eken ǵoy, ya? Kosyakqa kirdiń ba dedim sen hám. Ya, mına tez, plastikke taslayıq tez, plastikke. Ákel, ákel, maǵan ber. Mine qara, mınanday qılıp taslaysań plastikke. E, boldı, jigitler. Boldı. Keteyik, barayıq, keshigip. Boldı, boldı, raxmet. Júr. Qáne, ket. Ket, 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 ket. Al, oń bola bersin. Áwmin, áwmin, raxmet, sizlerden jetkersin. Aha. Baqa jora, ne qılayın? Mınanı ash, ash, ash. Ózim asha bereyin, ya. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Keldim, á, dedim. E, assalawma áleykum, Maqsım aǵa. Assalawma áleykum. Keliń, keliń. Assalawma áleykum, Maqsım aǵa. Assalawma áleykum. Keliń. Assalawma áleykum. Kel, otır. Qáne. Qalay, jigitler? Elimiz tınısh bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Áwmin. Áwmin. Qalaysız, Maqsım aǵa, jaqsı keldińiz ba? Boladı, shúkir. Qalay ózińiz? Harmań. Al, oń bola bersin. Áwmin, áwmin, raxmet. Raxmet. Keshiresizler, telefonıma zvonok kelip qalıp edi. Házir kelemen, yaqshı ma? Arqayın otıra beriń. Xosh keldiń, Maqsım aǵa. Qalay, Baqa? Jumıslar bolıp atır ma? E, boladı. Qalay, jora? Úydegiler bári tınısh pa? O, qurdas, ministrdiń áyelindey bolıp quwanıp júrseń ǵo. Qudayǵa shúkir. Alla buyırsa, bolıp ta qalarmız. Quda qálese, Quda qálese. Áne, sala. Há? Qurdasqa qolaysız qarap otırsań ǵoy. Yaǵo, jora. Qurdas búgin quwanıp júr dá. Búgin pisirgen awqatları da mazalı bolatuǵın shıǵar, ya? Qurdastıń awqatı burınnan mazalı ǵo. Awa, awa, ayaq-qolı shaqqan ǵo. Kúyewin de baslıq qıldı, á? E, qalaysızlar, jaqsı otırsızlar ma? Álish, sennen bir zat sorayın. Aha. Sen futbolǵa jaqsı ediń ǵo. Búgin Arsenal uta ma, ya Chelsi uta ma? E, mınaw ońbaydı. Arsenal házir страшно oynap tur. Arsenal utadı. Точно ǵoy, ya, aqsha tigejaqpan. E, jigitler. Bul qumarpazlıq degen nárse bar ǵoy, ya? Jaslıqqa alıp kelmeydi. Bul da bir taksidey bir zat. Mánzilge jetken gezde tóleyseń. Durıs aytasız. Mına oyın shıǵarıp qoyǵanlar hám aqmaq emes shıǵar, qurdan-qurı aqsha bere beretin. Durıs aytasız, Maqsım aǵa. Usı waqıtqa deyin usı haram oyınnan hesh kim payda tappaǵan. Arsenalǵa tiktim. Ey. Kraskiley, jas qız aqırın átirin sepkiley. Xosh iyis. Ǵarıshtan alısqa áketey. Qaraqalpaqstan terme jamoasi. Mınaw kim? Qayaqta júripti? Uf. Ey, men saǵan Aykaǵa jaqınlama dedim ǵo. Aykań ózi sheshedi kim tańlaytuǵının. Men menen oynama, túsindiń be? Men ne saǵan oyınshıman ba? Jaqınlama qasına, túsindiń be? Oynaǵanda ózim bilemen, esittiń be? Oynamaysań. Ey, jigitler, tınıshlıq pa? E, aralaspasa! E, jiber deymen! Jiber! Jiber! Jiber deymen! Barsa ba anayaqqa. E, sen ne? Raxmet, raxmet, kishkentay ne qılarsań? Raxmet, bratan. Bol, bol, давай. Qara, jora, utıs shıqtı. Tak, 10 million. 10 million? Mine. Astaǵfirullah. Raxmet, jora. Arsenal uttı, aytqanıń durıs eken. Arsenaldıń utatını turǵan gáp edi ǵo. E, jaqsı sebep boptı, Sala. Mınanday qılayıq, Salanıń utısın sóytip seniń lawazımıńa juwayıq barıp. Haw, boldı, boldı. Maqul ma? Sóyteyik, jora. Boldı, gáp joq. Boldı. Boldı onda. Al, onda, jigitler, maǵan ruxsat beresizler. Haw, Maqsım aǵa. Ózińiz arqayın aylanıp, men júre bereyin. Boladı, Maqsımlar, túsinemiz ǵo. Al onda, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar. Áwmin. Aw, otırsańız bolatın edi. Ásten usı jaqqa qarap júre bereyik. Keshirersiz, keshe avans berip ketedim. Общий счёт qansha boldı? Aytıp jiberesiz be? Siziń schyotınız tólendi ǵo. Kim tóledi? O, ana jigit tóledi. Dástan? Bir minut. Dástan, schyotı nege tólediń? Ayka, jaman oyǵa barma. Mende saǵan syurpriz. Bir quwantıp qoyayın dedim da. Sonda da ózim tóleytin edim, Dástan. Endi basqa sawǵa alayın desem, ne unatatuǵınımdı bilmeymen. Házirshe bilmeymen. Ayka, tuwǵan kúniń menen. Raxmet. Seni baxıtlı kórsem bolǵanı. Mashın jáne ózgerttiń ba ne, Baxa? Álish, mashındı qoysa, nomerdi qarasa sen. Oho. 777. Qalay, unadı ma? Bazar joq. Keteyik, unaǵan bolsa onda. Keteyik onda, jigitler. Sonda ne, mınanday nomerde júrseń, GAI ustamay ma ne? Sonda radarǵa da túspey me? Túsedi, nege túspeydi? Áy, sizler túsinbeysizler-aw. Sonda pálenbay million somǵa alıp ne bar deymen da? Sol ǵo. Bul nomerdi. Onıń ornına jay alsa boladı ǵo bul aqshaǵa. Biznesmenlerdiń sistemasında usınday risovka qılıp júriw kerek. Imidj kerek, status kerek. Ózińdi kórsetip júriwiń kerek adamlardıń kóz aldında, sóytip. Túsindińler ma? Kettik pa? Kettik. Boldı, kettik. Поехали. Erteń jumıstaǵılar-ám juwmaymız ba deytuǵın shıǵar, ya? E, aylıq tússe jaqsı bolar edi. Baǵanaǵı utıstan úlesiń bar ǵoy, jora. Aǵo. 2 million bersem jetpey me? Qáleseń, házir-aq ótkizip beremen plastigińe. Raxmet, aylıq túsiwden qaytaraman. Yaǵaw, qarız emes ǵoy, jora. Oyındaǵı dolyamız emes pe? Birge uttıq ǵo. Solay ma? Awa da. Oynap kóriwim kerek eken, ya? Atın ne dep ediń? Qanday? X bir zat degen be? Xbet. Házir. Mine, qara. Mına jerde oyınlardı kórsetip turadı. Óziń saylaysań, aqshańdı tigeseń. Mınaǵan kirip oynaymız ba? Awa, usıǵan kirip oynay bereseń. Júr, qaytadan túsindireyin. Qolıńdı ber maǵan. Usta, biraq qattı qıspa. Qarap turshı únsiz maǵan, artıq sózsiz sezgim keledi seni. Sanamashı jaqındaǵan mıń jigittiń birewi dep meni. Dawısıń tanıs, sonı burın túsimde esitip pe edim, bilmeymen. Tek bir kórip isendim saǵan, dos bolayıq deseń házir alıs. Allo. Aw, janım. Ey, joralar menen Alishtiń lawazımın juwıp ek. Házir baraman, kiyimler tayarlap qoy. Yaqshı. Boldı. Kim ol? Qatınıń ba? Maǵan qashan úyleneseń? Ne? Kim ayttı men saǵan úylenedi dep? Qalay da qatınıńnan zor shıǵarman. Ey, kórpeńe qarap ayaǵıńdı uzat. Qatın tırnaǵına da arzımaysań, túsindiń ba? Yaqshı. Má, aqshanı al, vrachqa kórin. O, harma, janım. Keldiń ba? Qalaysızlar, jaqsısızlar ma? Jaqsı, bári jaqsı. Bári tınısh pa? Tınısh. Opa, biziń palwan bala. O, papasınıń balası. Moshnıysań ba? Awa. Yadımda, kewlim yarım kewlińdi qos dep, júregimde seniń ornıń bos dep, qulaǵıma sıbırlaǵanıń yadımda. Baǵıshla, ómirińseń barlıǵım dep keldim, arnap saǵan kewlimdi berdim. Baxıtlıman endi baǵıshla ózime. Shashları taram-taram, taram, sózleri daram-daram, daram. Kózlerińdi aqshańdı tekserip kór. Birjadan aqsha túsiwi kerek. Túsinbedim. Eh, Mura, nefttiń bahası kóterildi deymen. Nesin túsinbeyseń? O, áne bunı jańalıq deseń boladı. Házir schottı tekseremiz. Ne bolıp atır? O, tústi mine. 4000 dollar túsipti. Zor bolıptı. Toqta. Biraq jáne 4000 salıń, depozitke aqshań 5500 dollar bolıp qaytadı degen SMS kelip tur ǵo. Ne qılayın, salayın ba? Sonı da mennen soraysań ba? Bas, bas, sal. O, mine áwmet degen. Júdá bir áwmetli jigitpen dá, rastan-ám, ya. Áwmet bolmaǵanda mınanday kabinet qayda, mınanday abıray qayda deseyshi. Eh, ne deydi? Liverpul menen Aston Villanıń oyını dey ma? Конечно, Liverpul utadı ǵo. Ey, mennen jaqsı túsinetin adam joq ǵo futbolda. Eh, boldı, Liverpulǵa tigemen. Ho, he, сразу 5500 dollar bolıp tústi. Да ну, birden ba? Aytqanda tur da, ya? Ras pa mınaw? Awa. Pay-pay, bala. Какой-то minutlar ishinde, ya? Bizler qur aǵashlardı aparıp, ákelip júrgen ekenbiz ǵoy, ya? Hár kimniń kewline qarap. Mura, men bir Dmitriy Ivanovich penen sóyleseyin. Birja jabılmay turıp, aqshanı qay jerge tigetinin sorayın men. Sen 10 000 dollar tayarlap tur. Давай, давай, úlgerip qalayıq onda. Алло. Здравствуйте, Дмитрий Иванович. Qáne. Нормально. Dástan jora, uyıqlap dem alsań ǵo. Kas, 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 yaqshı. Azanda bazarǵa barıw kerek. Azanda jumıs isleyik. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. 100 000 somǵa ma? Tıyın ǵo ol. Kas, tabaman házir onı. E, sol 100 000 som ushın eshektey bolıp, qopal baqanıń baqırsın esitip júremiz. Jáne iyt azap penen alamız aqshanı. Ya, qoyshı, barmayman men. Óytip hásik etpe, jora. Yaqshı, qoyshı, temanı jawshı, boldı, jora. Aziz, plastigińde qansha aqsha bar seniń? Jáne uttırdıń ba? Uttırǵanım joq. Keshe ketti ǵo bári. Kafede tólegen men ǵo. 100 somday aqsha bar, jora, berip turshı. Kóp emes al. 10 kúnnen beri jıynap júrgen 50 000 somım bar, bolǵan. E, ay, jora, berip turshı sonı, erteń azanda qaytarıp beremen. Qoya ǵo. O, berip tura qoysa, jora, erteń azanda qaytarıp beremen dep atırman ǵo. Nege endi azanda? Áwmetiń kelse, házir 20 minutta qaytarıp bereseń ǵo. Bayaǵıday bir kúnlep júriw degen qaldı ǵo. Onda da jol bar ma ne, Máke? Ex, Dástan, Dástan. Usındayda awıldan kelgenińdi bildirip qoyasań ǵo sen. Usınday gezde bir aqıllı gáp aytqım kelip ketedi da. Ayt qáne. Aytaman dep atqanım joq, aytqım kelip ketedi dep atpan. Aqıllı sóz shıqpay atır ǵo. Qayaqtan shıǵadı? Sebebi sen awılbaysań ǵo. E, birinshi mendey bolıp alıń, yaqshı ma? O, o. E, qayaqqa? E, qayaqqa? Berman kel. Алло. Алло, да, Баха. Иваныч, как дела? Всё хорошо? Да, всё нормально. Что там? Биржу закрыли, что ли? Баха, в любом деле бывает ревизия. Наверное, они считают свою прибыль. Завтра откроется, не переживай. И ещё, Баха, дам тебе совет. Чем больше у тебя денег на счету, тем больше у тебя будет прибыль. Пока есть время, копи деньги. О, конечно, Иваныч, благодарю. Добро. Обязательно так и сделаю. Давай. Всё хорошо. Aǵası Dástan tım-tırıs, ya zvonit etpeydi. Usı kúnleri ájeptáwir tús kórip júrmen. Áy, oylay berseń, tús kórmey ne qılasań? Oqıwdan, joraları menen qıdırıwdan qolı tiymey júrgen shıǵar. Bundayda bizler yadına túsemiz be? Hey, sen de. Barıp qaytsam ba eken Nókiske? Yaq, aqshası túwesilse, ózi-aq zvonok etedi. Hesh uwayım shekpe. Ózi zvonok etedi, tınısh otır úyde, bereket tap. O, úsh kúnnen soń kúshli oyın bar ma ne? Mına Real menen Barsanıń oyınına kóbirek aqsha tigiw kerek tá. Ex, Barsa, Barsa. Turǵan jerinde jep qoyadı ǵo. Mına jaydıń kreditinen basqa mashinanıń hám kreditinen qutılıp qalar edim. Ex, Barsa, Barsa! Ey, Dástan, maǵan qara. Meniń ashpam pasportqa aqsha bermeytuǵın edi. Biraq ortaǵa men túsip atpan sen ushın. Boldı. Uyaldırıp qoymaysań ǵoy jáne, ya? Yaǵaw, men bileseń ǵoy, jora. Boldı, saǵan isendim, jora. Júr, kettik. Ájapa, bul meniń gruppalas joram boladı. Aqsha jaǵınan sál qıynalıp turıptı. Usıǵan járdem bermesek bolmaydı, ashpa. Biraq waqtında qaytara ala ma? Qaytarıp beredi, ashpa. Qaytaraman, qaytaraman, ashpa. Úyinde úyir-úyir malları bar, satıp-satıp qaytarıp beredi ǵo waqtında. Ashpa, berip tura qoyıń da. Qansha kerek? 10 millionday bolsa jetedi. 20 procentten, bileseń ǵo. Bilemen, bilemen. Ayına 2 million procenti menen qaytarıp bereseń. Boldı, boldı. Qaytaraman. Waqtında qaytara alasań ba? Awa, qaytarıp beremen. Onday bolsa, meniń bir shártim bar. Til xat jazıp, qol qoyıp, videoǵa túsirip qalaman. Boldı, boldı. Boldı. Yaqshı. O, kúyew bala ǵo. O, assalawma áleykum, qaynaǵa, qalaysız? Wa áleykum assalam, raxmet, shúkir. Qalaysań óziń? Jaqsı, raxmet. Haw, jaydı snos qılajaq dey ma? Awa, awa. Komissiya kelip, jaydı bahalap, aqshasın da ajıratıp berdi. Bir ay múddet berdi, jaydı bosatıp beriń dep. A, boladı, boladı. Qanshaday shıǵarıp berdi? 400 million shıǵardı jayǵa. Endi jay izlestirip kórdińiz ba? Awa, awa, bir jerden tapqanday boldım bir jay. Bılay qarasań, normalnıy jayǵa uqsaydı. Onı qansha dep atırıptı? 300 millionǵa beremen deydi. Ne ǵo, qaynaǵa? Maǵan bir soń 200 million berip tura almaysız ba? E, amanlıq pa? Áy, bir jumıslar bar edi ǵo. Kópke sozbayman. Bir 10-15 kúnnen Quda qálese qaytaraman. Áy, 200 million bere almayman da, biraq júdá zárúr bolsa, 100 million berip turayın. Sebebi mına jaydıń iyesi menen shappa-tırıs qoyıp edik tá. Boldı. 100 bolsa 100. Ne ǵo, sóytip qaynaǵa, ana Liza bilmey-aq qoysın da. Á, yaqshı, yaqshı, boldı. Áy, toqta, qattı zárúr bolsa, 10-15 kúnniń ishinde anıq qaytarıp beretuǵın bolsań, áy, 200 million-aq berip turayın. O, raxmet, qaynaǵa. Quda qálese, podarkası menen qaytaraman. Áy, podarkası shárt emes-aw, kúyew bala. Raxmet, qaynaǵa, zor boldı. Yaqshı, yaqshı, boladı, aman bol. Ex, yes. Uf. Qáne. Qáne, qáne! Uf, way-wu! Tınıshlıq pa? Uf. E, ne boldı, Dástan? Uttırıp qoydım, uttırıp qoydım. E, sen keshe 10 millionnıń bárin uttırdıń ba? Biziń 50 mıń ne? 50 mıńdan uttırdıń ba? E, sizler hám bir 50 mıńǵa bir. Bárińiz bir qata qaldıńız ǵo bir. E, sizler hám bir. 50 mıń. Toqta, Dástan. 50 mıń uyıqlap ketti-aw. Alo. Dástan, sabaqta emesseń ba? Yaq, ne edi? Amanshılıq pa? Keypiyatıń joq ǵo. Ey, Mehri, qayaqtan hám kirdim sol oqıwǵa? Onnan góre awılda júrgenim jaqsı edi. Ne boldı, aytsa, bálkim járdem tiyip qalar. Ey, yaǵaw, seniń ne járdemiń tiyetin edi? Eger de ekzamenlerińe aqsha kerek bolıp atqan bolsa, meniń plastigimde azıraq aqsha bar, sonı taslap bereyin ba? Ya? Ey, yaǵaw, Mehri. Biraq aqsha kerek, kerek tá. Sennen almayman ǵo. Nege mennen ala almaysań? Mennen uzaqlasıp kettiń be ne? Sonda da qolaysız da. Yaqshı. Biraq qarız esabında bolsa alıp turayın. Biraq álbette qaytaraman. Yaqshı, házir taslap beremen. Yaqshı. Mura. Mına magazindi zalogqa qoyıp kredit alayıq, basqalardan aqsha sorap júrgenshe. Magazindi? Awa. Qalay bolar eken? Yaq, jora, sen ol jaǵınan ǵam jeme. Óziń esitip júrseń ǵo Dmitriy Ivanovich penen sóylesip júrgenimdi. Yaq, esitiwge esittim, biraq bank berer me eken? Beredi, sen bankke barıp kór, anıq beredi. Dostıp ashılǵan waqıtta srazu tólep taslaymız ǵo. Sen bárin bahalat, qansha aqsha beretinin anıqla, dokumentlerdi umıtpa. Mına jerde ózim qarap turaman. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Alyo, qalay, jora? Densawlıqlar yaqshı ma? Shúkir, shúkir, bar bol. Awa, jumıstaman. Seni menen bir sóylesip alatın gápler bar edi. Biznesti keńeytip, Rossiyada jumıs islep baslap atır em. Bir partner tawıp edim. Sol máselede bir kórisip sóylesip alsaq qalay qaraysań? Boldı, boldı, onda baraman. Yaqshı, yaqshı. Sen bette bolaman azmastan. Boladı. O, Alish, bu jaqta kórineseń ǵo. Aw, ótip baratır edim. Sennen bir zat sorap keteyin dep edim. Aw, boldı, sora. Erteń úlken oyın bar, bileseń ǵo. Awa. Real menen Barsa oynaydı. Awa, awa. Qaysısına tigemiz? Aw, Barsaǵa tigeseń de sirá. Anıq ǵoy, á? Anıq, Barsaǵa tige ber. Kúshli oynap turıptı. Alish, saǵan isendim, Barsaǵa tigemen hámme aqshamdı. Boldı, qorıqpay tige ber, jora. Men de keshe qaynaǵadan 200 million alıp, ústine bir-eki som qosıp, Barsaǵa tigip atpan men hám. Qaynaǵańnan 200 million aldıń bolǵanı ma? Álesh, men seniń ornıńda bolǵanımda, mınanday bankte islep, paydalanatın em. Xosh. Ne boladı 200 million? Solay ma? Qalay boladı eken, ya? Zor boladı, jora. Onda anıq Barsa utadı ǵoy, ya? Ózgerip barar jıllar súwreti. Dástan! Qádirin ańlatıp. Dástan, há, Dástan. Dástan, Dástan! Mamań keldi. Assalawma áleykum. Haw, apa? Siz ne qılıp júrsiz? Assalawma áleykum. Janım. Apa, qalaysız? Janım deydi. Ne qılıp júrsiz degen ne? Balamdı saǵınıp kele berdim da. Keliń, apa, keliń. Assalawma áleykum, apa. Áleykum assalam, áleykum. Assalawma áleykum, apa. Qalaysız? Qalaysız? Keliń, otırıń. Al, Ázet, abıray-abıraydı ayırmaǵay. Amanshılıq bolıp, Qudayım tezirek oqıwlardı pitkerip, awılǵa ertelek qaytqaysız. Áwmin. Áwmin, aytqanıńız kelsin, apa. Janım deydi. Qalaysız, apa, jaqsı keldińiz ba? Aǵam qalay? Úydegiler bári aman ba? Jaqsı, awa, jaqsı. Hámmesi aman. Qalaysızlar, balalarım? Shúkir, shúkir. Amansızlar ma, densawlıq jaqsı ma? Jaqsı. Ashıp otırǵan joqsań ba? Yaǵaw. Azıp ketipseń ǵo dım. Ey, yaǵaw, azǵanman ba ne? Awa, azıp ketipseń. Apa, dem alıs kúnleri Aǵash bazarǵa barıp, azǵantay jumıs izlep júrmiz. Jumıs? Awa. Jumıs ne qılayın dep ediń? Oqıwıńdı oqısań-aw onnan shı, balam-aw. Ǵárejetten tarıqsań, ayt dedim ǵo saǵan zvonit etip. Yaǵaw, apa, úyge awırmanshılıǵımdı túsirmey-aq qoyayın deymen da. Ey, balam-ey, ne awırmanshılıǵı bar? Pensiyamdı alıp atırıppan, hámmesin ákeldim. Qoshantayıńdı satıp jiberdim. Aǵańa ayttım, sat dedim. Qoshantaydı satıp jiberdińiz be ne? Maǵan qoshqar boldı. Mine, sonıń pulın saǵan ákeldim. Raxmet, apa, raxmet, apa. Janım deydi apası. Anań qara, anaw-mınawlardı ákeldi, ana kór. O! Mınaw jataqxanańız ba, usı? Qara. E, moshnıy eken, dım jaqsı. Kórisip alayıq depseń, Baxa, ne másele? Sol baǵana aytqan aqsha máselesin sheshiw kerek. Rossiyada bir biznesmen menen tanıstım. Dmitriy Ivanovich degen isenimli adam. Bir-eki ret jumıs isledim. Jaqsı payda keltirip atır. Qansha bizneske pul tikseń, sonsha payda kóreseń. Soǵan járdem kerek bolıp atır, Jorajan. 200 000 dollar pul berseń. Ol qanday biznes eken? Jaqsı biznes. Eger bári kelisip ketse, jaqsı payda kóremiz budan, jora. Sherek qılsań sonı. Álbette qılamız, tartaman ǵo. Ele ana Dmitriy Ivanovich degendi bizlerge jumıs isleytin qılamız. Bergeniń bolsın. Raxmet, jora. Saw bol. Bir geshtek qılmadıq pa bir kún? Ózim ipotechniy domda turaman, ya. Házir mına 10 milliondı bankke taslap bersem de boladı. No, biraq kóplew tiksem, bárinen de qutılatın jaǵdaydaman ǵo. Erkin, saǵan bir gáp bar. Boldı, aǵa, ne xızmet? Bir zor biznes bar. 100 million tiksek, bir kúnde keminde 50 million payda kóremiz. 1 milliard bolsa, sen de bir inomarka miner ediń. Ol qanday biznes eken? Ol jaǵın maǵan qoyıp ber. Hár birimiz tiksek, hár birimiz alamız. Mende onday aqsha joq ǵo. Onday aqsha mende de joq. Biraq. Biraq pensionerler aqshasın bir-eki kún keshlew alsa, hesh gáp bolmas. Da. E, sen postoyanno qolaysız waqıtta shıǵasań ǵo. Dástan, shıǵatuǵınday zat bolıp atırıptı. Ne zat bolıp atır? Ne zat bolıp atır? Meni ayttırıp kep atırıptı. Ne deyseń? Ne deymen? Baxıtlı bol. Ne? Haw, biziń bala da oqıwǵa kirgisi kelip, mına tayarlıqqa qatnasıp júripti házir. Aw, biziń Dástan da bir jıl qatnadı ǵo tayarlıqqa. Qudayǵa shúkir. Sóytip óz kúshi menen kirdi. Táwir eken. Jaqsı bolǵan eken. Biziń bala da bir aqıllı bolıp, Dástanday bir oqımıslı, insaplı jigit bolǵay da, Qudayım. Oqıwǵa kirip ketkey, Quda qálese. Áwmiyin, áwmiyin. Bilimli ǵo biziń Dástan. Al, qalay eken universitette oqıǵan dep sorap edim banada. Awılda mektepke qatnaytuǵın edik ǵo, tap sonday. A, biraq bul jerde mektep emes, universitetke qatnayman dep házillesip qoyadı jańaǵı bala meniń menen. Ay, qatırǵan eken. Kóz tiymesin. Boladı, boladı. Keleshegi jaqsı bala. Bizler de sóytip quwanıp otırǵaymız da. Aw. Bir kún joq bolǵanǵa ne bolıp ketkenler? Dástan. Dástan. Tur, jora. Aǵash bazarǵa ketiwimiz kerek. Tovar kelgen, túsirip qaytayıq, jora. Men barmayman, bara ber óziń. Bir tiyin proezd joq mende. Proezd joq? Keshe emes pe mamań aqsha taslap ketken? Bárin joq qıldıń ba? Bári ketti. Yaqshı. Proezd bolsa ilajı bolar, júr, ózim tólep turaman. Qaytarsın, sen tóleyseń biraq, yaqshı ma? Júr. Tur. Ne qıldı? 500ge jetti me? Áy, yaq. Oǵan jetiwge jáne 11 kerek. Mashinanı zalogqa qoyıp, onlayn kredit al. Kóreyin qáne. Alyo. Здорово, дорогой. Здорово, друг. В нашу компанию сегодня внесли некоторые изменения. Ага. Какие? Теперь вложения должны быть наличными. Сделайте денежный перевод «Золотой короной». Я сейчас отправлю вам счёт-номер, и вы отправите деньги туда. Потом тоже будете получать деньги через «Золотую корону». Хорошо, друг, я понял. И это ещё не всё. На днях начнём новый бизнес. Какой бизнес? Сейчас весь тот товар, который у нас есть, мы его продадим. А потом начнём бизнес золотом. Золото будем торговать. Золото? Это хорошо. Ладно, пока, дорогой друг. Ещё созвонимся. Всё, я понял. До свидания. Mora, sen mınanday qıl. Счёttaǵı aqshalardıń bárin shıǵarıp al. Bankke barasań, sóytip dollarǵa almastır. Keyin ana счёtqa tasla bárin. Yaqshı. Tez. Dástan, men bir jerge barıp qaytıwım kerek. Jıynastır oyınıńdı. Tur. Júr, júr, bola ǵo. Analardıń bárin tasıp tasta sen. Yaqshı, yaqshı, bara ber, ózim tasıp taslayman. E, Mura, ne qıldıń magazindegi kameralardı? Ońlattıń ba? Aldın qurıp ketken balalar menen sóylestim. Bir kún, eki kúnnen keyin kelip, hámmesin tazadan ornatıp, qurıp berip ketedi. Bir-eki kúndi qoy. Tezlet sonı, jumısla. Magazinde sonsha aqshalar bar, zatlar bar. Durıs. Urlap ketse, kim juwap beredi oǵan? Boldı. Qońıraw eteyin. Búgin-aq shaqırtaman. Tezlet, jumısla sonı. Aha. Barsa! Meni áwmet álemine alıp baratın biletim sizler. Tek tabıslar sizlerge. Álbette, áwmetim de meni tárk etpeydi. Áwmetlimen dá sebebi. Barsa! Barsa! Gol! Allo. Sen ne, ájaǵamnan 200 million aldıń ba ne? Kim ayttı? Dáryabaydıń áyeli ayttı ma ne? Kim aytqanda? Ne qılasań? 200 mıń emes, 200 million alǵansań ǵo sen. Ne qıldıń onı? Kerek bolǵan soń aldım. Keyin sóylesemiz, yaqshı. Janım, boldı, uwayımlamashı. Bári jaqsı boladı. Men qasıńda gezinde ashıwlanba. Hesh zattı oylama, boldı. Júr, janım. Berman ke, aqsha qáne? Aqsha? Beremen, bratan. Sen maǵan 18-i dep ediń ǵo. Búgin 25-i ǵo. Erte qaytaraman. Erte aqsha túsedi, qaytaraman jańa. Sen ne, meni aqmaq kórip júrseń ba? Yaq, qaytaraman. Erteńge alıp ketetin bolayın, túsindiń ba? Boldı, boldı. Dástan! Ey, Dástan! Qarzıńdı nima qıldıń? Qarızımdı qaytaraman dedim ǵoy, erte qaytaraman. Qaytarsańshı. Haw, boldı, boldı, erte qaytaraman. Kontrakt pulim edi-de, ortaq. Boldı, erte qaytarıp beremen. Qaytar, iltimas. Boldı, erte qaytarıp beremen dedim, обязательно erte qaytarıp beremen. Dárya bilse, óltiredi. Yaǵ, ǵam jemey-aq qoy, beremen ǵoy. Yaqshı, yaqshı, erteń beremen ǵoy, yaqshı ma? Xabar joq pa, Mura? Yaq, xabar joq. Счёттı jańa tekserdim, ele aqsha túspegen. Zvonok et, ne boldı eken? Az kóreyin, yaqshı. Túsinbedim. Yaǵ, mınaw múmkin emes. Ne boldı? Sigaret bar ma? O, 600 mıń tústi. Отлично. Да. Ну, здорово, Иваныч. Здорово, друг. Что случилось? Доступ там закрыт. Да не огорчайся ты так. На звонки не отвечают. В данный момент времена не те. Это связано с американскими санкциями. А, да. Вот теперь мы абсолютно переходим к торговле золота. Поэтому я предлагаю вложить ваш депозит на этот бизнес. Теперь мы будем сотрудничать с другой компанией. У этой компании большой опыт, около 30 лет. Это хорошо. Но эта компания не занимается наличными, она работает в крипте. Ага. Я познакомлю вас с ребятами из Ташкента. Они являются челленджерами. Они купят вам биткоины. А что это? Эти биткоины можешь использовать через Киви кошелёк в любой точке мира. А зачем так в криптовалютах? Чтобы не платить налоги. Если вы хотите получить ту сумму, которая у вас на счету, мы можем сделать это после оплаты страховки. Сколько? Страховка будет 2% вашего депозита. Это сколько? 20 тысяч долларов. Если сегодня до конца рабочего дня сможешь отправить эти деньги, вы получите около 10% кэшбэка на свой счёт. Если хотите заняться этим бизнесом, можешь даже не брать эти деньги, которые находятся у вас на счету, и сразу вложить на бизнес золото. Конечно, хочу. Давай я тогда закину на счёт. Всё, всё, благодарю. Тогда созвонимся, Баха. Давай. Мура. Ау. Aqsha tabıw kerek ǵo kóplew. Hey, nege? Altın biznesine da. Hey, yaq, Baxa. Bunnan arjaǵına meniń júregim shıdamaydı-aw. Men pas. Sonda meni jartı jolda taslap ketejaqsań ba? Áy, júrek joq-aw sende. Yaqshı, házir schyotqa 600 000 dollar pul tústi. Sonıń 100 000-ı paydamız. Sonıń 10 payızı seniki. Bola ma? Bul boladı. Biraq qarızdıń iyelerine azmaz-azmaz qosıp qaytarayıq. Gúlsheli bala súymege jaqsı. Давай, давай, Барса, что-то slay boldı, Барса. Uradı házir, uradı. Jáne bir gol, jáne bir gol. Ne qılıp atır mınalar ózi? Молодец. Dep, áne, ayttım, áne. Красавчик. Mınaw ne qılıp otır? Молодцы. At, uradı, at, uradı, at, uradı. Múmkin emes bul. Ura almaydı. Давай, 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 Barsa. Ya, alda shańlıq pa bizlerde ele? Gol, gol, gol. Qara, qara, sheshe. Qara deymen saǵan. Qoyshı. Давай, давай. Kórset ónerińdi. Alisher Nazarovich, endi pensionerlerdiń aqshasın ne qılamız? Sonsha aqshanı qayaqtan tawıp qoyamız? Aw, kúyew bala, ne qıldıń aqshanı? Aw, ana úydiń qalǵan aqshasın sorap atır. Ipotekańızdıń waqtı ótip ketti, aǵa. Tólemeseńiz, sudqa beriwge májbúrmiz. Haw, balalarıń dalada ash qalatın boldı ǵo. Ne qılıp qoydıń? Eki tuwısqannıń ortasına ot saldıń ǵo. Oy, oy, Qudayım-aw, astaǵfirulla. Oy. Qudayım-ay, Qudayım-aw, tınıshlıq bolǵay. Bul dúnya usılay jaralǵan, aq, qara reń, jaqsı hám jaman, kózińe kóriner dos bolıp dushpan, solardan saqla meni jaratqan Alla. Joq bolsa sende dostıń bere almas, kóp bolsa eger, onı dostıń kóre almas. Dushpanıń ketse ústińnen kúlip, al dostıń keter seni sındırıp. Dástan, bul kúnleri qattı ózgerip júrseń. Amanlıq pa? Amanlıq ǵo. Hesh zat-aw. Ne boldı, aytsa? Ras, jumıslarım kelispey atırıptı. Aqsha jaǵınan qıynalıp júrippen-aw. Dástan, sen studentseń, bunı umıtpa. Bul hámme studenttiń basınan ótetuǵın jaǵday. Tez ótip ketedi. Ayka, meniń jaǵdayım basqashalaw da. Bálkim, aqsha jaǵınan járdem berip turarsań. Álbette, qarızǵa qaytaraman. Dástan, eger bilseń, qarız qatnasıqtı buzadı. Kel, jaqsı qatnasımız usı turısında qalsın. Pizza ushın raxmet. Baratuǵın jerim bar edi. Jaqsı qal. Ayka. Aqsha degen qay jerde qalmaydı. Túsingen adam bolsa keship-aq jiberiw kerek ǵo. Jaqsı adam edi. Bul jerde anaw-mınaw aqsha emes, sala. 200 million qaynaǵasınan alǵan, pensionerlerdiń pulın jep qoyǵan. Bul jaqta ipoteka. Kótere almaǵanda. Sol oyın kerek emes, oynamay-aq qoy dep em oǵan. Oy, oy, shıday almayman-aw. Hámmemiz de qarasatuǵın edik ǵoy. Nege ǵana júregińe ala qoydıń, balam? Oy, oy, bawırım-aw. Apa. Oy, janım, balam. Qıymıldama. Toqta! Toqta deymen! Toqta! Баха. Здравствуй, дорогой. Здравствуй, Баха. Как дела? Хорошо выглядишь. Да, отдыхаем. Красавчик, молодец. Дима, я всё сделал, как ты сказал. У меня биткоин на 1,5 миллиона долларов. Ха-ха, Баха, друг мой, поздравляю тебя. Баха, чем больше вкладываешь, тем больше зарабатываешь, друг мой. Всё, добро. Я ж тебе верю. Дима, ты мне поможешь ещё побольше заработать? Баха, конечно. Мы же с тобой партнёры. Я тебе помогу в этом бизнесе. Давай выпьем за это. Давай, давай. Дима, у меня сейчас дела срочные. На связи. Давай потом поговорим, свяжемся с тобой. Всё хорошо, Баха, давай. Будь здоров. Давай, давай. Давай, дорогой. Всё, капитан, уходим. Demek, arifmetikalıq progressiya bul qanday da bir sanlardıń izbe-iz qosılıp barılıwı, yaǵnıy birdey qosılıwshı bolıwı kerek. Tiykarınan arifmetikalıq progressiya 1755-jılı Karl Gauss tárepinen oylap tabılǵan. Kiriń. Assalawma áleykum, keshiresiz, Nájimatdinov Dástan kerek edi. Nájimatdinov Dástan? Awa. Nájimatdinov Dástan. Dekanatqa shaqırıp atır edi. Nájimatdinov Dástan. Men. Barıń, dekanatqa shaqırıp atırǵan eken. Demek, qaytalaymız. Arifmetikalıq progressiya qanday da bir sanlardıń izbe-iz qosılıp barılıwı. Assalawma áleykum. Múmkin be? Nájimatdinov, sen ózi ne islep júrseń, qáne? Anıq usı jigit pe? Awa, usı jigit. Bizlerde gruzchik bolıp jumıs isleydi. Onı qayaqtan bileseń? Pa, men bir áyel adam kirip kiyatırǵan shıǵar desem, erkekke jarasatuǵın ayaq kiyim kiyip júrseń ǵo. Krossovkasınan tanıdım. Usı qızıl krossovka edi. Ex. Endi bul puqaranı biz alıp ketemiz. Sóytip dáslepki sorastırıw jumısların alıp baramız. Dmitriy Ivanovich degen adam jasamaydı eken. Jáne ofisine de bardım. Onday kompaniya joq dep aytıp atır. Baxa, chyotkiy bolıp uyqıladıń ba dedim. Men bul oyınǵa dostım Mákeń utqanın kórip qızıǵıp kettim hám men de onı ótkizip alıp oynap basladım. Keyin bir kúni 5 million som aqsha uttım. Bul oyınǵa kirgenimde ózim de bilmey qaldım. Meni bul oyın ózine qattı tartıp basladı. Men ózim hám bilmey qaldım. Aqshalarımdı tigip, oynaǵanımdı, ya utqanımdı, utılǵanımdı ózim hám bilmey qaldım. Men hár kimnen qarız alıp, aqsha sorap, procentke aqsha alıp, qarızlarım sonshelli kóbeyip ketkeni sonshelli, hátteki ózim islep atqan magazinge urlıqqa tústim. Magazinnen alǵan pullardı ne qıldıń sonda? Urlap, urlaǵan aqshalarımdı qarızlarıma tólesem bolatuǵın edi. Biraq men olay qılmay, bul aqshamdı eki ese kóbeytemen degen oy boldı mende. Hám barlıq aqshamdı oyınǵa tigip jiberdim. Biraq ol pullardı da men uttırıp qoydım. Endi bul oyınǵa qaytıp kirmeymen, aǵa. Meni keshiriń, aǵa. Men endi qaytalanbaydı bul. Men qattı pushaymanman bul isimnen. Áne, inim, oylanbaǵannıń túbi wayran degen. Ne bir balalarımız jetim qalıp atır. Geybir ata-analarımız balalarınan ayırılıp qalıp atır. Al, ayırımları bolsa otırǵan jayların, minip júrgen mashınların satıp, dalada qalıp atqanları qansha deyseń. Inim, endi qaysı joldı tańlaw ózińniń qolıńda. Вот ты, Иваныч, Иваныч. Гад ты, Дмитрий. Húrli! Haw? Biziń pasport alıp kel, qızdıń pasporttı. Tez, tez, tez bol. Alıp kel dedim. Haw, adamdı qorqıtpay aytsa? Aytsa qorqıtpay adamdı. Ayta ǵo. Meni jaqsılap tıńla. Meni izlep kelgenlerge meni kóp waqıttan beri joq dep ayt. Nege óydep aytsam? Sen meni jaqsılap tıńla, waqtı kelgende ózim bárin túsindiremen. Men saǵan ózim telefon qılaman. Birewler kelse, eshkimge hesh zat dep aytpa. Túsindiń ba? Boldı. Bilseńiz aqsha qaǵaz, tartsań jırtılıp keter. Haqıyqıy dos tabılmas, seniń qádirińe jeter. Isenip júrgen dostıń bop qalsa birden dushpan. Aytıńlar, men qay jerden sadıq dos qaydan tabam? Qayda baradı zaman, ózgerip ketken. Alo. Baxa. E, nege zvonok etip atsań? Aytsa, jılay bermey. Analizdiń juwabı shıqtı. Shıqsa shıǵadı da, endi ne qılayın? Baxa, mende SPID anıqlandı. Ne? SPID. Ey, balam, qor bolǵan jerge kelgen ekenseń ǵo. Aǵa, aǵa, keldińiz be, aǵa? Aǵa, ótinish, aǵa. Meni bul jerden alıp ketińshi, aǵa. Awılǵa bar deseńiz de baraman. Mamam qasında bolaman. Men ne aytsańız da qılaman. Meni bul jerden alıp ketiń. Men bul jerde qala almayman, aǵa. Men Baxaǵa sonsha eskertip ayttım. Isenbe olarǵa dedim. Moshennikler, aldanıp qalasań dedim. Biraq tıńlamadı. Mine aqıbeti. Mennen bir ayda qaytaraman dep 300 000 dollar alıp ketti. Bizler kóp jıllardan beri jaqsı islesip kiyatırıp edik. Biraq keyingi 3-4 ay ishinde 5 milliard somlıq tovardı alıp, aqshasın esaplasqan joq. Jaqsı niyet penen jay baslap qoyıp edik. Kerekli materiallardı arzan alıp beremen dep 100 million aqshamdı alıp, keyninen hesh nárse bermey qaldı. Magazinniń dokumentlerin maǵan zalogqa qoyıp, mennen 200 000 dollar alıp ketti. Isenbeseńiz, mende til xatları da bar. Hámme qoyılǵan ayıplarıńızdı tán alaman. Hámme ayıp ózimde. Biraq sizler húkim shıǵarmastan aldın Qudaydıń ózi meni jazalap boldı. Húrliman, keshir meni. Sudlanıwshı Esenov Bahadır Ármanbaevich, Ózbekstan Respublikası Jınayat kodeksiniń 168-statyası, 4-bólimi, a bánti menen ayıplı dep tabılsın. Sudlanıwshı Esenov Bahadır Ármanbaevich, Ózbekstan Respublikası Jınayat kodeksiniń 168-statyası, 4-bólimi menen 8 jıl múddetke erkinen ayırıw jazası tayınlansın. Sudlanıwshı Bahadır Esenovtıń erkinen ayırıw jazasın qatań tártipli koloniyada ótew belgilensin. Aǵa, úyimiz mıyaqta emes pe? Ey, balam, ol úy endi joq ǵo. Házirshe bizler mına dayıńnıń úyinde bolıp atırmız. Qáne, júr. Seniń ay kibi júzińdi kórgendey boldım-aw juldızda. Qıdırbay da qızın uzatıp toy berip atır. Júdá jaqsı qız. Baxıtlı bolsın. Kórdim ǵoy kóldegi tolqında, tıńlasa seniń sazıńdı, sel bolıp jawar bultıń da. Kórinbey kettiń qaylarǵa, ózgeden baxıt taptıń ba? Tańlar aǵarıp atqanda, sen meni oylap jattıń ba? Рад был с вами работать, Дмитрий Иванович. Всегда пожалуйста. Мура, мне понравилось наше дело. Давай продолжим. Bul dúnya usılay jaralǵan, aq-qara reń, jaqsı hám jaman kózińe kóriner. Dos bolıp dushpan, solardan saqla meni jaratqan Alla. Joq bolsa sende dostıń bere almas, kóp bolsa eger, onı dostıń kóre almas. Dushpanıń ketse ústińnen kúlip, al dostıń keter seni sındırıp. Qayda baradı zaman, ózgerip barar adam. Arzımas qaǵaz ushın óz dosın satar nadan. Bilseńiz, aqsha qaǵaz, tartsań jırtılıp keter. Haqıyqıy dos tabılmas, seniń qádirińe jeter. Isenip júrgen dostıń bop qalsa birden dushpan. Aytıńlar, men qay jerden sadıq dos qaydan tabam? Qayda baradı zaman, ózgerip ketken adam. Arzımas qaǵaz ushın hújdanın satqan adam. Isenbe adamǵa, artıńa qara. Isenseń de dostıńa sırıńdı ashpa. Isener dostıń bolsın tek Alla. Isenip jasa jalǵız Allaǵa. Dushpannan emes, qorıq dostıńnan. Dushpanıń bárha tabılar qasıńnan. Dos bolıp saǵan júrer qasıńda. Bilerseń onı, sawda tússe basıńa. Qayda baradı zaman, ózgerip barar adam. Arzımas qaǵaz ushın óz dosın satar nadan. Bilseńiz, aqsha qaǵaz, tartsań jırtılıp keter. Haqıyqıy dos tabılmas, seniń qádirińe jeter. Isenip júrgen